Salut. Salut. Il y avait quoi là mais... Eh ben, merci. Je suis sûr que ça allait te faire plaisir. Ah ouais. Carrément, carrément. Merci beaucoup. Je vais le mettre à côté. Et installe-toi, fais comme chez toi. Voilà. Ça glisse un peu, fais quand même gaffe. Ouais. Là, attention au caillou. Là. Où ça? Là. Tu vois, ils sont très sympas. Salut. Salut alors. Ça va? Ouais. Bonjour. Bonjour. Salut. Salut. Augustin. Cyril. Salut. Augustin. Eugène. On va s'installer. C'est agréable. Ouais, vous êtes bien? Pas mal. Vous voulez faire une visite? Bah ouais. Une visite? Ouais. Là, il y a la mer. Là, il y a des ronces. Ah ouais. Ça fait... j'en ai mis sur tout le tour. Ça vous plaît? Ouais. Mais ça sert à quoi? Les ronces, ça protège. Ça protège de quoi? Bah si jamais t'as de... Ça protège quoi. Ça vous dit de lancer... On va lancer des cailloux? Ouais. Ouais. Okay. Tiens. Une Raymanta. Non, Une Raymanta. non, un singe. Non, Un éléphant de mer. non, une machine, Un éléphant. en apnée, en apnée, éléphant. en apnée, Un éléphant. non, tu sais, attends, non, Un éléphant. un Un éléphant. Ouais, c'est ça, c'est un éléphant. mais ça fait une heure que j'ai dit éléphant. Non, tu l'as pas dit, il l'a dit. Un éléphant. sûr que oui, j'ai dit Un éléphant. Mais c'est Mais le non, jeu. j'ai dit éléphant, t'as fait... Mais c'est bon là. Mais- Même avant que J'ai tu dit fasses ta éléphant. trompe, mais non, J'ai gagné. il avait pas fait la J'ai trompe, gagné. il avait même pas Il encore fait fallait la dire plus trompe. fort, mais c'est pas T'avais grave. même pas gagné. fait la trompe, j'avais dit J'ai gagné. éléphant. Mais non. Cagac. Coucou, cagac. Salut Axel. Salut. La prochaine, c'est chez moi, hein. Eh ben ok, avec plaisir, hein. Tu m'appelles. Toi, t'es de draguer. C'est trop beau quand même.